Liangmei thau Pu Ravguangc ta kanganv swna thuanc ku the sei. Aniu Rongmei Christian Fellowship Chennai ruina raenglouna, lau chabuan kaguay, puipu lau thimphau kaguay ruina gunna bammei kapaeng thu patna fellowship gaymei naina, sports kummei, baibaimei, even football, badminton, volleyball kummei tali kalup nina bammei hei kaganv tingsaengna karian bam tu di the tiki thu, tinduangmei ruina kalam swna kaganv zaymei khou tei raeng ngam ti makna the. Tiki sei Ravguangc ruina nuhlouna hei kummei tingmik neihmik gaymei, zingbangc churimei tuang, kabam gaymei, spacious swmei tuang bam Ravguangc ruina duang kariulouna, kapung phana aniu chaengduhmei chaengna kaguayna Ola book sw lanai gari khou kang ryanra tinduang dap tarimei azuh ta muhlouna, aniu phuamling ta hei changkuam duanglouna neihlana Pu Ravguangc ta thuanc ku cham kalum cham aniu guang nimei hu khou naina bammei tuang Good Friday, Easter Sunday tuang mung ta ti hei agunmei swna ni kariulouna bumaengh khou bammei tuang khat khat lun thaymei tuang, kabai khwam khuimei tuang swna kariu tow mpeyna aniu zaeng gay daihmei sw e. Heikumna guanglou bammei tunang gaanv kaguay, lau thiam thaumei puimei na, church khou guanglou kanmei, guang makna bammei kathan kaguang kaguay, sei ruina reymei swna lun thay zauc thaymei kaguay ta Pu Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku pi tuang the. Kumna katang tang thu ni heikumhmei tuang duan hei, hei khang suang gay bu ranv khang sei guang tang makmei nunc ta hei aniu kakhan dana kalummei le kazauhmei nthuihpu khang ni karam ni karam ranv ta puni. Kumna heikumhmei tuang duan hei katupna nai bam pui thei, Pu Ravguangc ta aniu nzianbu lwmbu khat khat ta aniu nzianmei chwn gay lwm gaymei tei nai bam pung e twmei ai rui lwmmei the. Kumna kaguayna ru khou Pu Ravguangc tuang suaihiam pup gay rarih gaymei, nchu nzaenghmei, katuang suaihiam zauzian ta padikna nai tat thei bam sw tho. Amen. Aniu kakhan zauc khou, rey tap tapmei khou aniu ngang thau khou, tabui how zauc, bungkanmei tingpuk, bunei ganchuang ta damcloumeipu kabang siam ta aniu zauc twna, zitbangc aniu how gaymei tuang heikumhmei tuang dim light namei, bright shining light aniu mik ruina how bammei, aniu pup gay rarih gayna lungcna bammei hei neihlana community as a tribe, Ruangmei community hamhmei tei, chana puna swmei aniu North East ruina aniu tribe baibaihmei city khat kalungc kaduaina bammei hei aniu ninglou e tei, Ravguangc tuang suaihiam zauzian hei nang khang akhang nai bam chang mak tei. Kumna ningtow e ni, aniu khou special grace twmei nai bam e. Kumna rey tap tapmei khou aniu lungning tei Ravguangc ni, aniu khou kumna laenglu mak sini kumna mou mou bammei nu sei ni sai. Aniu neihla dai sei hei aniu neihla bam dai. Kumna aniu ta ball kau tangmei lang ta thu ryanramei bam the. Palup bammei lang ta ni mathang mathang sw dat nai di hei. Ryanramei tam tarimei nai ni refreshment hei zip puat khatlou bam ti de lung gay lung gay khang ta. Kumna aniu church nunc rui na gay khatlou bam the. Kumna aniu neihlamei swna Ravguangc thuanc kulou khou ni, ai rui na praise the Lord ti ti hallelujah lou ni, hallelujah ti ti praise the Lord lou tho. Kum ti twmei guayna khwan khatna swna, tingpuk kandih ta damcloumei Ravguangc aniu ti hei, heikumhmei ramkaanv gay khou city dai khou tuang ta ta, kata kalumna bammei katuang suaihiam zaeng kat khou tat luan tatna bammei, aniu khwan ta kapam tu ruina zaucna nui rui rui suaihiam bam bam e. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ravguangc tuang ku e. Dai the. Aniu thowkumhmei thu sei Lent season swna tuai gut nina bam the. Neihlamei zaeng gaymei nuimei aniu kau kau bam laalou o. Tuai aniu church bai tuang ni. Tuan ku tang ama ge karam zian. Fellowship hei thu, RCFC tuang khou mpeyna mapung pha the, khou ai thu chaklou the. Sport khang tali plop hei ni. Mpeyna khang gay e. Tali plop gam gang khou, tali chamlou gang khou. Next time how dam gang khou. Kum connection de tina nai na. Hi hello na sanim dun sun na sin pari sap ta. Tali plop mpeyna khang connect sw sap ta da. Secretary pu ni tena how da ho se. Kumna sei hei mansei dun zauc bi ganv khou meic guayna kin enthusiastic mpeyna sw e. Mpeyna kahaw bam gay e, kumna mathang khang khou ni, mi khang suang daihmei tuang event hei deng bang ta bam e. Sport na ram mak e. Mi guay tuang kapeng khang tana, amei thei beach kummei tana, amei thei camping tak ni mpeyna program church tuang swna pa kei na program nai na bam e. Mi guay nai, church tuang phuamling mi guay ni chang phuamlou e thei. Mi khang suang daihmei program hei deng pat cham khou twna meic guay khou kei lou mi e. Thangc ku ding the. Chingtow ram le lungrian, lung lungtowmei, ram ding guayna bang khou rui gay liang e. Kalung nung tuang ban siang how gaymei pang, kakum kaganv puat rui latow ngam e. Ching ram gay liang, kaipouc ban siam pang khou, how gay ka